Game changer, I think anasowa ndi wabweranso ndi yake ija ya zimauzi. Kati I don't know kuti kuduma waja amito kwapanga kapanda yeyo chama nkhwake nchichi. I don't know. Amalawi, amala. Game changer. Koda kuti yani loli? Viva Amalawi, viva! Viva ku Eastern Region, viva! Viva ku Northern Region, viva! Viva ku Central Region, viva! Viva kuno ku Southern Region, viva! Viva Amalawi amene muli mayiko akunja, viva! Chaka chimene timachidikirira, chaka cha 2025. Chaka chosintha zitsiru zonse zichosamboma kuyika boma la sopano. Chaka cha 2025 mulungu atikondera ngakhale talowa ndi zilema, talowa ndi mavuto, talowa ndi kulira, tikumva kupweteka, koma ndishimikize pano Amalawi kuti tachilowa chaka cha zisankho, chaka choti tokha tidzipulumutse ngati nzika za dziko lino. So osachita mantha, osabwerera mbuyo, osalola wina kutiopseza. Chaka chino ndi chaka chochosa zitsiru zimene zationongera dziko. Amalawi osaopa mfuti, Amalawi osaopa zikwanje, Amalawi osaopa ku polisi, Amalawi osachita mantha ayi. Ngati ndi kugwesa misozi tagwesa mokwanira, ngati ndi magazi tataya okwanira, ngati ndi mioyo tayitaya ya abale athu okwanira, pamwamba pache kuphatikizapo SKC Vice President wa dziko lino, sitikuchita mantha ayi. Mavuto amene ali Malawi muno, kufa ndi njala kwa Amalawi, kudzunzika kumene dziko lino kukudzunzika, tikudzunzika, maiko onse apangira umboni, wina aliyense Malawi muno kupangira umboni kuti ni mavuto oposa kukhapidwa, mavuto oposa kumangidwa, mavuto oposa kuphedwa. So point yanga ndionena kuti inu anyamata azikwanje, anyamata otumidwa ndi MCP Tambala wakuda, ife tili more than ready kuti mukhape, muphe, mumange, sitikushamala fa mavuto amene ife tikumana nawo mdziko lino. Noposa kutipa, tipeni tikapume, tikapeni mwezi utayike, mwajiwo ukala sacrifice, imene ikale chikumbusho pamaso pa Mulungu. Mwazi uja wa abale athu naida amene nafera mchikangawa, ife we are more than ready kuupanga top up. Amalawi abale athu amene akudzunzika, amene anakhapidwa kumbowe, amene anakhapidwa kumpoto, amene anakhapidwa mulilongwe, amene anakhapidwa kumwera, amene akuphedwa chifukwa cha nkhani za ndale, ife we are more than ready to add that blood, kuleka kuti nsembe imeneyi imveke pamaso pake pa Yehova. Ndikusimikizireni Amalawi, osaopa, osachita mantha, osanjenjemera. Chinthu china kalembeseni mwa unyinji, ndipo kuzavota mwa unyinji, ndimafuna ntero choyambirira. Amayi ndi abambo, ine nditwere nyenye Mr. Game Changer. Remember, sindi maopa wina aliyense. Pano ndabwera ndi nkhani ziwiri, ndifuna ndichenjeze komanso ndiyankhe. Ine ndi Game Changer, ine sindimabwera ngati mmeneno akumabwerera ma political activist omatumidwa nkupasidwa ndalama, pita ukayankhule ukamunyoze Peter Mutharika, pita ukayankhule ukanyoze Chihana, pita ukayankhule ukanyoze Madamu Mutharika, pita ukayankhule ukanyoza Mkito, pita ukayankhule ukapange target Norman Chisale, pita ukayankhule ukapange target Navicha, pita ukayankhule ukapange target Sulaimana. Ndimafuna ndiyankhule pano kunena kuti ine Game Changer ngati ndili pano mwezi wangawo ndi msembe yonena kuti ikhala ndi chikumbusho chopsa kwambiri. Ndipo ndishimikize pano Amalawi, ntchito yomenyera ufulu inu Amalawi, ntchito yakukuyankhulirani inu Amalawi, pamene tili nkati mwa mavuto moto opweteka ngati umenewo, ndimaliza pa 16 September, pamene Malawi wina aliyense pofika pa 20 adzavomereze kunena kuti mulungudi
watichosa m'manja mwa Farao. Ine ndi game changer, chikondi cha usi. So osaopa iya ngati muone nzanu akumangidwa pa nkhani za ndale, osalola paka nakwere galimoto mukungoyang'ana iya. Ngati mukuona kuti wina akupangidwa target ufuna kuphedwa, inu muli pomwepo mukuona, iyambisireni pomwepo. Ndipo ndimafuna ndisanalowe ku mfundo zanga pano ndiyankhule kunena kuti ndiyankhule kunena kuti palibe amene abere chisankho, ndipo wina aliyense amalawi dziwani kuti kukagulu kamene kapangidwa ndi achakwera kuti kadzigwira ntchito ndi mayi Annabel John Tembo komanso David wa ku Israeli kuti athandizane kubera chisankho pogwirisa ntchito si mathematics. We thank God because in that people tili ndi anthu amene akukonda dziko, amene akuti sina khutu, amene akuti uja kuti zili pakuti, machina aja asunga pakuti, zikuyenda mwakuti, munthu uja wauza mwakuti, matawa 15 akuyeneka kuzazimisidwa, network ya MTN komanso Airtel ikuyeneka kuzazimisidwa pa 15 pa 16 kuti azalowese mafika. Zonsezo tikuzidziwa. Andi ngati tikudzidziwa ndisimikizire pano Malawi kuti wina alira nthawi yokutha kale, chifukwa zimene ife tipange adzazindikira mochedwa kwambiri pamene sasakhalanso ndi reverse gear. Ine ndi game changer, chikondi cha usi, sindi maopa china chilichonse. Chinthu china Malawi, pakati apo pakhala pakumveka nkhani zoti yayi tipange milandu, timsemere zifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika, amene nje tikamange, amene nje timpange chipongwe, amene nje timpange chiwembu. Ndimafunanso ndiyankhule pano. Ine ndi game changer, mwana mulomwe kwathu kucholo uko. Ndimafuna ndiyankhule pano. Ndinabadwa ndipo ndimayembekezera kufa. Ndibwerenze pano kuti palibe Amalawi osaopa, osanjenjemera, osaopsezedwa, palibe amene angamange Peter Mutharika, ndipo palibe angampange chipongwe Peter Mutharika. Ndipo ine ndinene pano kuti mwezi wanyawo utakukhala nsembe yoti Peter Mutharika apitirire kuti awombole dziko lino, ena ife tizikaona ndi mizimu yathu kumanda, tikuona Malawi atapulumuka chifukwa cha mwezi umenewu umene tiukhese, chifukwa chakunena kuti wena masatanic amene anachitanso zomwezi pogwesa ndege nkupha anthu, abale athu nkufera pomwepo, nkumaganizaso kuti athu akupanga in the same way kuti atipwetekere mtsogoleri wathu, tate wathu, gogo wathu. Sizitheka. Ine ndi game changer, chikondi cha usi. Lero ndimafuna ndipereke mawu awa kuli gulu la wanthu lina limene likusakasaka Samia Suleiman, chifukwa choti kumuopa, ayesesa kumunyengerera, ayesesa kumpanga izi, paka na ena ayima akuti yayi Suleiman ulipire 300 million fanya tu wanyozesa zina langa, fanya tu wayankhula zako ndifuna ndiyankhule pano. Suleiman osapepesa china chilichonse, ndipo gwira ni ntchito mene mungagwirire Malawi tikuyang'ana anditilirano. Ndikunena ine si munthu wamasewera iya, ine ndili ndi mitu 17, ine ndi katundu wosakhala wamasewera. Ine sindi maopa, ine ngakhale munthu atakhala kuti waopsa motani kapena amasamba motani, sindi manjenjemera china chilichonse. Ndimafuna ndikuwuzeni a Suleiman kunena kuti Malawi tilirano limodzi. Ndimafuna ndiyankhule pano kuwauza a Norman Chisale amene ndi bodyguard wa Professor Arthur Peter Mutharika ngati youth director wa chipani cha DPP. Brother Norman, osaopa, osatekeseka iya. Ife tinalowa pansi ndikutulukapo. Ine ndimaopa mizukwa yoka kapena zilengwalengwa. Malawi tilirano limodzi. Ndimafuna ndipemphe dziko lonse la Malawi kuti tiime ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Anyway, ndimangofuna ndichenjeze kuti amiritia tikukuonani. Uchigawenga wanu umene mukupanga kuti muphena, muvulaza anthu ena amene mukuwaopa, mulimbane ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndikuwuze tikukuonani, ndipo ifeyonso we are more than ready kuti tikumalizeni. Ndilekeze pamenepo nkhani imeneyo, ndizangofika kuzimene ndakonza kuti zichitike. Fa ena anu panopo ndofunika kuyamba kukufinyani, kuyamba kukupotokolani ngati mupitiriza za uchisiru. Osamazitenga ngati anzero ozindikira, osamazitenga ngati okutefika ndi mwapasidwa ndalama kuti muziphanzana. Malawi ndi watonse.
palibe kuopana ifanyana kuti ena mukutumidwa mukupasidwa mamiliyoni siziteka zimenezi. Ndimafuna Malawi lero chimene chandibweresa pano ndi chiyankhuleso pano. Chinthu choyamba ndifuna ndimuyankhe Mark Bottomani amene anathamangisidwa, amene anachosedwa ku chipani, amene amagwira ntchito ndi Kondwani Nankhumwa pamodzi ndi Achakwera ndi MCP, amene anapasidwa ndalama ndi Achakwera kuti apite pa MBC radio ya MCP ndikumakanena za usiku, ndikumakanena zo pusha, ndikumakanena zo segula mimba. Ndimafuna ndiwauza Bottomani kuti Bottomani inu ngakhale UMP wanu watha simukukawinanso ku constituency yanu, andi palibe amene kukavutirani ku constituency yanu. Wina aliyense akudziwa sopano kuti mbwerera ina iliyonse imene mungabwere nayo mwatumidwa ndi Achakwera. Ndimafuna ndiyankhe chonchi Amalawi adziwe Bottomani ndi timu yache yachina Nankhumwa komanso timu yake ya MCP ndi PDP mudziwe kunena kuti ndifuna ndiyankhe pano. Ndipo ndisanapite pamenepo ndiwauze Honorable Shadrack Namalomba kuti tazimwa ni mkaka wanu ngati ulipo, koma mkaka weniweni okumwa dziko lonse la Malawi. Amalawi osauka kudya nsima katatu, Amalawi akuyenda msomo aufulu, Amalawi ali ndi chitetezo chawo, Amalawi akukwanisa kukwera magalimoto kugula chimanga kudya monga mene akufunira kuchitika kuyambira pa 16 pano kumapita kusogolo under the leadership of Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndikuuzeni Shadrack Namalomba ngati mwina muli ndi mbuzi imene kutusa mkaka kapena ng'ombe imwani, koma wosapanga mistake yomuyankha Bottomani, osapanga mistake yoyankha mbwerera zitsiru zozungulira mutu ngati zimenezi. Ife tilipo timapanga zimenezi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi Amalawi mwamumva Bottomani ali pa MBC akuyankhula mopusha, akuyankhula mokhala ngati mwanjeru koma kuli kutsiruka, kuli kusafuka, uli uchitsiru, kuli kumgwamgwana. Ndimafuna ndiyankhule chonchi Bottomani mudziwe, MCP mudziwe, PDP mudziwe kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika yes samafuna kuti aime zisankho zimene zikubwera pa September pano. Ndipo iye ngati mtsogoleri okonda dziko zisanzo zake Amalawi tikudzidziwa. Anatsogolera dziko lino mwamtendere molemekeza democracy, aliyense ndi kupanga ma demonstration. Nthawi imeneyo tikakhuta chimanga timachigula pa 7,000 thumba. Nthawi imeneyo timati tikamathamanga kutenga magalimoto mafuta agalimoto timagula 700. Nthawi imeneyo fertilizer tikumugula 17,000 wasabu isidali pena paliponse mavenda akuchita kumuyitanira kumugawa. Ndimafuna mtero lero munivesese Amalawi mudziwe ichi Professor Arthur Peter Mutharika ndi munthu amene ananena kuti ndakugwirirani ntchito ndipo ndifuna ndikapume. Remember ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene atamwalira imfa yodabwitsa, imfa ya mafunso, imfa yoopsa, imfa imene imapweteka mpaka na lero ya brother wache late Bingwa Mutharika. Ananena kuti sindikubwerera ku America, kuli mabusiness anga, kuli nyumba zanga, china chilichonse ndili nacho, ananga ali komweko, ndili ngati munthu ndaona kuti ndine munthu ndithu kuti ndikafikako ndimalandira ulemu ndagwirako ntchito zaka zambiri, koma chifukwa chokonda dziko langa ine sindimangobwera kuno kuti ilo tifanye kuti mkulu wanga ndi president. Amalawi sindiza kusiyana. Remember anatiombola Professor Arthur Peter Mutharika. Now atalamulira dziko lino mwamtendere, mokoma, mosamala chuma, komanso mosakondera mtundu. Zigawenga zinabwera mogwirizana ndi mfiti zina za azibusa, mfiti zina za mashehe, mfiti zina za majaji, mfiti zina za maloya, mfiti zina za kuba ndikumulanda boma lija. Koma sana nenebe kuti ndipitaso ndibwerera anana kuti ndikhalabe. Koma kukhala kwache ndimafuna ndiyanke yankho yanga ikubwera. Mafuna ndauza Bottomani kuti kuyima kwa Professor Arthur Peter Mutharika tafuna ndife Amalawi, andakufuna ndi Amalawi, Amalawi mphandikiza mafumu onse adziko la Malawi, amipingo onse adziko la Malawi, azipembedzo osiyana-siyana, amabizinesi alimi ndamene tinapita nkomamugwadira bwana kuti bwana tikuzunzika, tikudziwa simuyima, tikudziwa maganizo amene ndamene tithandizeni mutipulumutse. Ndipo zimene zimunako akhala kuzinena Bottomani simmazimva, akamayankhula simmamva. Then mafuna ndauza MCP
kunena kuti munatu mabotomani iye ikayankhuleni zakuti ndalama ndi zimenezo. Profesa Arthur Peter Mutharika akuyima mofuna mwa ife Amalawi amene timakavota, amene timakayika president pampando, amene tikugula chimanga 70,000, amene tikugula fertilizer 130,000, amene tikugula sugar 4,000, amene tikugula bread 2.5, amene tikugula mafuta galimoto tafika pomagula kasowa 10,000, amene anatu tikulephera kuwalipirira sukulu, amene zinthu zafika ponyesa ndetakumbukira kuna kuti tinali ndi tate Profesa Arthur Peter Mutharika amene akudziwa kuyendesa chuma cha dziko, amene akudziwa moyo wa munthu, amene akudziwa chimene chimampanga munthu kuti akhale ndi moyo azipita kusogolo, komanso amene amadziwa kuti kodi dziko litukuke. Ndipange bwanji? Amalawi tinafikira ndipo anativomereza. Aprofesa muzimwa mkaka wanu, ife tili nanu limodzi, zipaso zake mukayenda muziziona munsewu, ani zimene mukuona munsewu muja ndi zimenezo zichitike pa zisankho za pa 16 pano. Matawa kamtana mzapange chani kamwa konza chani takuona ni timu yanuyo tili nayo limodzi, kaya mwipanga rishafu mubweresa ina ena onso tikhala nawo limodzi, ndipo tikhala tikugwira ntchito limodzi paka na tikuurulani tikusavulani, ndipo ngati mupange mbwani mafiga amene mukukonzawo ifeso tikonzatu tizayika momwemo, situpanga nawo za uchitsiru ya. Ndimafuna ndibweretse mawawa ndisanapite kusogolo, ndimafuna ndiwauze AMCP pamodzi na chakwera ndayana perontali maji kuna kuti zisankho kungoyerekeza kuti muzabele, kungoyerekeza kuzayankhula zopusa, kungoyerekeza kuzapanga za uchitsiru. Ndimafuna ndiyankhule pano Amalawi ife tizafera pomwepo, mwina ngati sitizafa ena azathera pomwepo, ndipo ife tizakhapidwa pomwepo, koma ngati sitizakhapidwa ena azakhapidwa, azadulira mitu pomwepo, izaotchedwa chifukwa sitiupanga nawo za uchitsiru. Malawi wina aliyense kuchokera ku Chitipa ukafika ku Nsanje, Mchinji tukaronga amene tikudzunjika fe sitizachoka munsewu, ndipo tizapanga china chilichonse more than what is happening in Mozambique. We Malawian now, we are really tired and we are crying every day and night, and tikumva kupweteka kwambiri chifukwa cha boma la Terimbere. Ndimafuna ntero kuti Malawi ineyo ngati game changer nabwera pano kuzakuuzani kuti wina aliyense ayayi Profesa ni munthu wankulu, tifuna wankulu emweyo. Ife kwathu kuli mwambi amanena kuti chikuni cha chikulu ndi chimene chimasunga moto, ndife tikufuna cha chikulucho, facha ching'ono chingowauka pano chasala phusa lokha. Ine ndi game changer, chikuni cha ushi. Ndimafuna ntero Amalawi kunena kuti kunja kuno anthu ngati Samia Suleiman, ngati achina Namaromba, achina Mukito, magulu achina Enoki Chehana, magulu ngati Maina Vicha, magulu ngati Chaponda, magulu ngati Msaka, magulu akulu ngati Norman Chisale, magulu ngati VP wa Northern Region, anthu amene wali pa mavuto kusakidwa kwambiri, kufunidwa kwambiri kuti apangidwe chiwembu. Ndimafuna ndiyankhule chonchi pamwamba pa chimenechi nkumaka msakaso Bishop Msusa, Archbishop Msusa kuma msaka kuti pakana mumuchosere moyo wake tere inuyo basi mungokhala chipani chodana ndi Catholic akayankhula chona ndi basi apeni mabishop. Ndimafuna ndiuze dziko la Malawi, tiye ntipempherere mabishop athu, time ni mabishop athu. And once again ndifuna ndiyankhule pano kuti Mr. Game Changer, Archbishop Msusa, tiri pambuyo panu, tigwira nanu ntchito, tikupemphererani, osati ngati inu munthu wandale koma munthu woyima pa chilungamo chakumwamba. Ndimafuna ntero kuti anthu aja amene anayima ndikupasula zindalama anthu amene analandira ina aja ma 500,000 ataguliridwa makolala kukakhala mkumana kuti akupanga nsonkhano ndi mazibusha, nsonkhano watu lankhani ndikumasusana ndino asusa. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti amene aja ngati salapa, ngati sapanga chiganizo chokupepesani, ngati sapanga so press briefing ina yosakupepesani, tisanafike pa 16 September chaka chino ena aja sakavota sikira kuli chetu chifukwa munthu wina aliyense amene amalimbana ndi Yehova
baibulo limanena kuti sakhala ndi moyo wautali komanso chimwemwe pa dziko. So kulimbana ndi ozozedwa wacho wa Mulungu amene aja palamula mkono wake wa Yehova ndipo wakantha wazimisa. Ndimafuna ndiyankhule chonja Malawi, china chilichonse chimene muzichimva chisakupwetekeseni moto. Ngati ndi ndalama zimene zikuperekedwa zabedwazi, zidyani, musadzikane, muzidye ndipo muziyitanise. Chimozi chimene ndikuwuzeni, kalembeseni tikonze Malawi ndipo tikukavota andi ndisimikize pano, either you like it or not, boma tikusintha ili. Ndimafuna ndipereke chenjezo hili, Amalawi kwakonzedwa madera ambiri ngati Southern Region, Eastern Region ndi Northern Region. IMCP apanga system yonena kuti asaimike koma candidate awo ma MP aimike ma independent kumeneko, cholinga kawina pa independent azabwerere ku MCP wasawavotera. Kamnivezo zakaya ndiyankhule yonje, IMCP apanga matriki yawo osiyana-siyana ofuna kuzabera zisankho tikuwuzana Malawi. Ndimalize kuti tikulirirabe Vice President wa dziko lino Saulos Chilima, ndipo ngati dziko tikuyembekeza kuti choonadi chake chituluka tikachosa mkhuwa wezi. Chifukwa pali mwambi umene amati akakhala pa nkhate sapheka, timuphato ameneyi ndi voti yathu. Ine ndi game changer kwa lero, ndilekeze pomwepo. Amalawi tachilowa chaka wosachita mantha, wosanjenjemera, achinyamata osaombera m'manja zitsiru, musakhale nawo mbuzi za wanthu. Lero akulolera kumalemba nkhalamba zokha kuzibwezeresa maudindo ma retired officers. Achinyamata ali pomwepo, achinyamata akuphunzira aphunzira ali ma degree ma diploma, achinyamata ali maphunziro abwino, sakufuna kuwatenga amenewo. Achinyamata uchimene mukufuna kuti muzitigwisa ntchito ndikumatipasa ma 10,000 ma 20,000 tizikakhapa achinyamata zathu omwe, sizitheka iye. Ulendo uno kutipasa ma 100,000 kakhapeni anthu a opposition tikukhapa ninuyo. Ine ndi game changer, mukhale ndi siku labwino. Ambe akudaliseni zikama. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.